Aman yang kumalin, kabakihan kumalin ju ambo menyampaikan kebenaran. Sungguh pun kabakeh angku malin seorang tampe ambo menyampaikan kebenaran. Nak sarape pape nyola kabakeh segalo imam katik bila maulana jo tuanku nan saisi rumah bayi nangku. Apulah kebenaran nan kambo sampaikan. Pusaku banyak pusaku nan berate tumbuh di nambak eko kini. Dikatakan tumbuh nambak eko kini pada hari nan sehari malam nambak semalam. Tumbuhlah nilu seratu panyang iyo dek mandeh segala anak nan diate rumah bayi enangku nan banam. Pihak dek keluarga lah tu kini. Kok sakit caro dek mandeh alah diubek kok damam alah dilimau. Tapi dek muji sepanjang hari malang sekejap mata. Iyo tak dapat sekanda hati sekanda Allah jua nan berkuasa. Sehingga walaupun barakek limau Allah na indak mengizinkan segeh, walaupun barakek ubek Allah na indak mengizinkan sehat, apalah sebab kerana itu. Talang serumpun dalam para orang ambil kenjunjung sirih malang tak dapat kita tulak muji tak dapat kita rayeh. Mumbang jatuh kelapo jatuh mengkok berpulanglah beliau ke rahmatullah. Ladang sudah sutur diampai padi 100 jo bajaknya, bilangan sudah janjian pun sampai kini beliau lah pulang 100 jo ajarnya. Nampunyo datang menjapui na menanam datang membubui sehingga putih pandang ke dunia lah pulang pandang ke akhirat pihak dan tinggal Allah melaksanakan puluh kewajibanan ampe. Pertama memandikan jayinan suci, kedua mengafankan jukain putih, ketiga menyumbayangkan ke ampe menghantarkan katanana lambang ke rumput na layu. Gidang-gidang di tengah padang bagantu kayu kirame orang banyak babalik pulang menandakan pemakaman Allah salamai. Na arum batabu bungu nan tinggal tajamuari dek karano almarhum Allah kita antarkan pada tampeknya nan tinggal Allah puluh babilang hari. Dek hari nambah tiok dek malam nambah bilang batapatan bana sekian hari sekian malam pada malam kini, dan untuk menapati hari nan kasakian pada hari bersih. Maka sebab karano itu pihak dek segalo sepangkalan dan niat puluh dalam hati nak mahimpunkan orang siak gak seorang coba 200 mamak 100 sanak jo sudaru kari baik dakuk bakulil yang sepanjang mungkin nan jo patut menuri adek nan biasa kita pakai. Ku malah serampak di atas rumah bayi nangku. Dan saya puluh meminta kewakianku malin untuk membacakan ayat jo Fatihah 100 khatam 100 tahlil salawat nan jo doa, dan kita untukkan khusus kepada arwah almarhum. Barakat ayat jo Fatihah nan kita baca diterima bayi ialah beliau hendaknya di sisi Allah Ta'ala. Ditampakkan julah beliau ditampik na layak jo tampik nan beliau ridhoi, dan sabondong julah beliau hendaknya jo arwah orang-orang nan solehah sampai ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dek barek jatuh segalumpang jatuh bala buat masuk air, adek darek tompang menompang, adek lawik sambil menyambil. Mangkok kita sambilkan pulau lah kepada arwah kadu orang tu beliau nalah tarda ulu pulau daripada beliau. Umumnya kepada seluruh arwah kaum muslimin kaum muslimat. Nambah adik, nambah kakak, nambah sanak, nambah saudara, nambah ipa, nambah bisa, nambah karik, nambah baik. Dimanapun beliau-beliau beradu, kok kecik indak ka disanjung namo, kadang nan indak ka disanjung gala, alah ka patuk ke penyanjung ialah jo doa baik saja kita doakan. Diterima bayi ialah beliau-beliau tu hendaknya di sisi Allah Ta'ala, dan ditampikkan jualah beliau hendaknya ditampik na layak, dan sabondong jualah beliau hendaknya jo arwah kaum muslimin kaum muslimat sampai ke dalam surga. Amin ya rabbal alamin. Dek karano sarak nama ngatu adek nama makai samo menyaru kita kanang kirame saminta kita kepada Allah tukuk manukuk alu jo paham tambah menambah akabudi nambah pitu angku malim juga. Sekali merangkuh dayung 2-3 pulau terlampau, sekali membuka puru 2-3 utang lapeh. Mangkuk kita satukan pulau kepada anak 100 keluarga yang beliau tinggalkan. Diberikan juga kesabaran juga ketabahan hati di Allah Ta'ala hendaknya. Kok nan bingung capailah cadik nan sakit, capailah segeh nan tua siak selalu. Babadan siak tubuh selame umur panjang rezeki murah amal ibadat bertambah-tambah lah hendaknya. Ba'alimu jumpa bahan mawujud ba'marifat yakin tawakal kepada Allah. Iman jangan sampai rata kamudi tak boleh patah gua iman batauhid coba istiqamah. Kuek-kuek pagangan riman rajin-rajin malah beribadah. Tingkatkan takwa menyembah Allah, kerajukan perintah hentikan tagah nak samo salamai dunia jo akhirat. Amanyo beliau kumalin. Bak pituang kumalin juhu dibalah-balah batang awu sebalah diambil kesampaian. Banyak na indak tersabut dalam kawi, jodoh baik saja kita doakan.
Dek karena kumayanlah mulai jua jatuh masuk api lari di badan diri ambu bai barek saluang poliangok titian nayi poluangan asok iunan dari sepangkalan. Jadi naknyo sampai niat jo makasih ujuit jo paham naknyo jaleh sadang kutiku bungo kambang kita gantuangkan kanan tenggih nak samolan seutang kamu. Kalaluan banala tu kini bacolah Al-Fatihah dan kumalin sabalasinan nak mairiang kami nama samuang kumalin